Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Zuag Paj los? Nkauj Zuag Paj hauv TV kiag ntag yom. Puas tau muaj hluas nraug thiab Zuag Paj? Tsis tau muaj los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi ne? Xeem Hmoob Lauj los? Nej nyob lub zos dab tsi os? Tiaj Pom Ntshav nyob rau xeev dab tsi? Ha? Nyob rau lub qhem dab tsi? Huam Phas los? Nyob deb tshaj plaws tuaj hnub no nej tuaj dab tsi xwb cas nej tuaj txog puag tim zos deb saud no? Tuaj noj tshoob los? Koj ces yog niam Nkauj Ntsuab kiag yog? Zoo nkauj tiag na, tus hluas nkauj no mas nws luag kiag mas tus kab lia tom txij nkawd xwb na. Zoo nkauj thiab nws. Koj siab ib mev pes tsawg? Ib mev 60 los? Siab tshaj plaws na, kuv nyuam qhuav ib mev 50 xwb na. Yog mus ua ke ces yus ces lub noob na. Tam sim no koj noob nyoog muaj pes tsawg xyoo lawm yom? 16 los? Cia kom tiav tiav neeg thiab mas ntshe ib mev 80 na. Tam sim no koj kawm ntawv thiab los tsis kawm? Kawm mos dab tsi? Mos 5 los? 16 mos 5 kuj yog hais tias rau siab kawm kawg na. Koj kawm nyob rau lub tsev kawm hu li cas? Los, nej kawm kiag hauv moos na yom? Ces ua tsaug ntau na. Tsis nco qab noog koj tus Face hu li cas? Tsis nco qab. Txhob dag dag mas, zoo nkauj npaum li koj ntshe leej twg pom ntshe leej twg yeej yuav tsum nyiam xwb na. Koj sau ntawv Hmoob los ntawv Thaib? Ntawv Thaib. Nkauj Hmoob Huam Phas no nws keej ntawv Thaib kawg na. Tsis ua cas na, leej twg yog hais tias nej leej twg nyiam no ces ho sau ntawv rau kuv na, sau ntawv rau kuv es kuv mam li muab nws tus lej xov tooj los yog kuv mam li qhia chaw nyob kiag, vim tias nws kuj yog kuv ib tug muam thiab. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo, npe hu li cas? Hu Maiv los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Nyob rau lub zos twg? Nyob zos Dej Sau, sab Moos Qhoo Xais yom? Tam sim no noob nyoog muaj pes tsawg xyoo lawm? Laus laus lawm, pes tsawg xyoo kiag? Ntsia nkaus tseem hluas hluas, 17 xwb es tseem siv laus laus no. Laus laus mas 30 xyoo 15 xyoo ob zag os. Puas tau muaj hluas nraug tus muam? Tsis tau los? Tsis tau no, koj tus Facebook sau li cas? Maiv Yias Xyooj Xyooj no yom? Cas nas xub kus ntau luaj li. Maiv Yias Xyooj Xyooj no ces yeej pom koj lawm ntag yom? Koj taab koj daim duab hauv yog khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws Nplog? Daim duab txiv neej os, yog ces twb muaj hluas nraug lawm. Txiv neej yog nus xwb los yog hluas nraug na? Duab das las xwb. Yog, tej zaum ntshe qee tus hluas nraug pom ces lawv xav tias yus muaj hluas nraug lawm na. Tsis tau muaj los? Yog tsis tau muaj no ces lawv sau ntawv tuaj ho teb teb na. Ces ua tsaug ntau nawb mog. Nyob zoo tus muam, npe hu li cas? Maiv los? Maiv xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj los? Peb cov muam Hmoob Vaj no zoo nkauj tiag tiag li lauj. Nej nyob rau lub zos dab tsi os? Zos Dej Sau yom? Tam sim no koj noob nyoog muaj pes tsawg xyoo lawm? 13 los? Tseem mos mos kawg nkaus li. Kawm ntawv mos dab tsi os? Mos 3 los? 13 xyoo, kawm mos 3 kuj yog ib tug uas noob nyoog hluas kawg nkaus li na. Puas tau muaj hluas nraug ne? Tsis tau li yom, peb cov muam no mas wv hluas nraug tiag tiag. Yog leej twg xoom cai no ces kuj sau ntaub sau ntawv rau nws na, thiab hu xov tooj rau nws. Tam sim no koj tus Face sau li cas? Tsim Meej Vaj los? Tsim Meej Vaj no yog hluas nraug los? Koj tus nus lub npe los? Ces cov duab hauv ces tseem yog koj tus nus los yog koj lawm? Yog koj. Yog leej twg nyiam tus muam hu li cas? Maiv yom, Maiv Vaj no ces ho sau ntawv rau nws na. tus fej hu ua Tsim Meej Vaj no. Nws kuj yog ib tug muam uas nquag kawg na, hlais pob tsawb tau mos nyoos xwb. Cov hluas nraug no los yeej ib yam nkaus thiab na, txawj txawj ua qav ua num kawg nkaus li. Nyob zoo, npe hu li cas tus kwv? Nuv los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis puas yog? Nyob rau qhov twg os? Nyob Ka Las Koos roob tauj ntag yom. Tam sim no muaj noob nyoog pes tsawg xyoo lawm? 20 xyoo yom. 20 xyoo puas tau muaj tus hlub? Tsis tau yom. Teb yuav luag tsis tau thiab. Tam sim no kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tsis kawm lawm. Kawm txog mos dab tsi os? Mos 7 los? Twb kawm tag xyoo twg lawm? 2020. Nyuam qhuav tau ib xyoos kiag los no yom. Tam sim no ne puas xav hais tias yuav nrhiav cuab nrhiav yim os? Los, yog nrhiav tsis tau tau no qhia koj tus fej rau hauv no yom. Nuv los? Nuv Lis yom. Koj tus npawb xov tooj ne puas nco qab lawm? Yog li ces sau tus fej ne, Nuv xeem Lis. Koj taab daim duab li cas rau hauv? Koj daim duab yog hnav tsho dab tsi? Los, ces leej twg xoom caw tus tub hluas Nuv xeem Lis no sau ntaub sau ntawv rau nws na, nws yog ib tug tub hluas uas nquag kawg nkaus li. Hlais pob tsawb tej no kuj yog, yav thaud mas lawv kuj tias yog hauj lwm poj niam tab sis zaum no txiv neej kuj los ua tau thiab. Nws suam tau mos nyoos ib yam li cov hluas nkauj ntawm no thiab na, los yog tseem mos tshaj hluas nkauj thiab. Muaj lus tsaug ntau na. Nyob zoo, koj npe hu cas? Hu ua Maiv los? Maiv xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Vaj los? Yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua zoo nkauj tiag tiag li. Xeem Vaj, tam sim no koj muaj pes tsawg xyoo los? 18 xyoo los? Lwm xyoo ntxiv mam li 19 yom. Tab tom zoo ua nyab zoo nrhiav ua poj niam na. Puas tau muaj hluas nraug? Muaj lawm thiab los? Cov zoo zoo nkauj no ces yeej muaj hluas nraug lawm na. Tam sim no koj tus fej sau li cas? Hlub ua chaw dai siab los? Kho siab yom, hlub ua chaw kho siab. Twb muaj hluas nraug lawm ua cas sau tej twj fej uas tu siab ua luaj li. Koj siab ib mev li cas? Ib mev 60 tawm los? Siab tiag tiag na, cov hluas nkauj uas nyob rau puag pem toj siab na. Nej nyob lub zos Dej Saus los? Zoo siab tau ntsib koj na. Cov ntxhais Hmoob no zoo zoo nkauj thiab siab siab tham mas xaj li na. Tsis noj khe mis tej li.